juba hakkab paugutama pihta, siis veel kord ütlen, ohutus enne kõike. No nii, nüüd on jäänud täpselt minut, vaikselt tuleb. Pange omal kõik mobiiltelefonid valmis, hääled valmis. Ma kohe kutsun lava peale abiväge ka. Ja siis tegelikult ma kutsun ta kohe ära, siis on kindel, et kui numbrid hakkavad tulema, siis saame koos teha. Ma kutsun endale appi Tallinna linnapea Mihhail Kõlvarti. Sealt ta tulebki. Tere, härra linnapea. Aitäh, et said tulla. Me kohe-kohe kell kukub, siis me saame hakata lugeda numbreid.